Berduaan sama pacar. Film koboi. Eh, nggak pagi, nggak siang, nggak malam, di balai baik. Lu ngapa lu? Bale-bale gua. Lu sirik aja lu. Nggak boleh gua senang. Bukan begitu, Be. Kan ane malu sama teman-teman. Babenya masa nongkrong mulu di balai. Ah, teman lu urusin. Urusan lu urus sendiri. Babe kalau dibilangin ngomel terus. Be, kali-kali inget rumah apa, Be? Ah, lu pakai ngajarin gua suruh ingat rumah. Emangnya gua udah gila? Ah, udah pulang lu sono. Bilang sama nyak lu, bikin gua burger gitu ya. Babe mah nggak pantas makan burger, pantasnya makan gatet. Apa lu kata? Ah, tuh anak pakai ngajarin gua lagi. Ah, ini batu udah tawar 1 miliar aja gua belum jual. Wah, proyek baru dapat segini nih. Belum dapat tambahan lagi nih. Baru paling sepi hari ini. Jangan pura-pura engkau menangis. Permisi, Pak. Jangan pura-pura engkau Demi ngajar doang ya. Tak ada, Pak. Jangan pura-pura. Eh, ada orang. Do kerwaun betiringa raun ol do kerwaun de. Lu ngomong apa sih? Bahasa Inggris ya lu ngomong? Bukan, ini ngomong bahasa Bima. Oh, dari tadi aja lu ngomong kayak gitu. Gua ngerti. Maaf, Pak, saya orang Bima mau cari kos-kosan di sini. Mau cari kos-kosan. Ya, Lu punya duit berapa mau cari kos-kosan di sini? emang berapa kos-kosan di sini, Pak? Wah, kos-kosan di sini mahal, Dek. Mamanya lu punya uang berapa? Mudah-mudahan cukup lah, Pak. Emang di mana kos-kosannya, Pak? Wah, kalau gua kasih tau mah, lu mesti bayar gua. Jasa-jasa biasa itu. Wah, belum saya dapat kos-kosan sudah bayar aja, Pak. Gimana sih? Wah, itu mah uang pelicin lah biasa. Uang pelicin. Saya nggak tahu uang pelicin, Pak. Saya orang Bima. Oh, uang pelicin itu komisi, komisi. Berapa aku harus bayar, Pak? Wah, cepet dah lu kasih gua. Emang berapa itu cepet, Pak? 100.000. Oh, 100.000. Ini, Pak. Oh maaf, gua nggak mau terima suap. Terus gimana dong? Lu masukin kaleng aja uangnya. Taruh di sini nih, Pak. Iya. Oh. Di mana kos-kosannya, Pak? Lu jalan ke sono, terus 2 kali putaran. Nah, di situ tuh kos-kosannya tuh, di depan. Wah, kos-kosannya di depan sini. Kok saya harus muter lagi? Capek, Pak. Saya dari Bima 3 hari 3 malam, saya dari laut ke darat. Capek, Pak. Ya, namanya juga bisnis gua. Udah lu ke sono, di sono udah ada yang nungguin. Ada kamar kosong 1 di sana. Udah, silakan sana. Ya, ya stop, Pak. Ya. Badeng kan bahasa Mbojo, medhem laut weh. Ngomong planet mana tuh anak? Ah, lumayan nih. Hari ini pendapatan gua. Oh, ngaco aja nih. Rebahan dulu ah. Katanya sih sini, ketua RT-nya kok sepi. Bangun! Bangun! Waduh, perasaan gue tempat ini kagak angker dah. Pak, kita Pak yang datang dari Jawa. Ya, Pak, saya yang datang. Waduh, siapa ya? Saya dari Jawa, rumah Pak RT mana ya, Pak? Pak RT. Oh, jadi Mas ini dari kampung. Betul, Pak De. Nama gue dulu, lu panggil Pak De. Pak De maksudnya Bapak. Oh, gue paham dah kalau begitu. Ini maksudnya mau ngapain nih nanya-nanya Pak RT? Saya kan dari kampung, mau nempatin rumah. Kebetulan saya punya rumah di sini. Oh gitu. Jadi lu pengen tahu rumah Pak RT? Kudu bayar Mas, kagak gratis. Maksudnya saya bayar apa ya Pak? Bayar pajak, kan gua ngasih tahu elu RT-nya di mana. Emang rumahnya Pak RT jauh dari sini, Pak? Ya, dibilang jauh ya deket, dibilang deket ya jauh, Mas. Ah, maksudnya bagaimana ya, Pak? Nggak paham nih. Ya, lu keluarin dah selembar, nanti baru paham lo. Oh, paham deh. Maksudnya jasa ngasih tahu ya. Nah, lu paham tuh. Ah, masa gocap? Cepet dong. Wah, ya ada nih. Cepet ada. Yang gini merah-merah maksudnya. Ah, maaf, gua nerima uang. Uangnya harus lu masukin kaleng. Aduh, bisa bae ini Bapak. Nah, begitu kan enak. Jadi gua nggak terima suap. Yaudah, rumah Pak RT mana, Pak? Nah, itu rumah Pak RT. Alamak, rumah Pak RT-nya di situ. Tahu gitu nggak usah nanya, Pak. Udah keluar duit cepet. Ah, lu tahu dah kalau soal bisnis mah. Paham dah lu. Yaudah, Pak, saya ke Pak RT dulu. Ya udah, lu tungguin aja sana. Nanti juga RT-nya datang. Ya, lumayan nih, lu kagak tahu bisnis gua. Kerjaan gua begini sehari-hari. Tidak ada orangnya. Permisi, permisi. Tiaran lain dogin. Dia lawan sih guys. Kau mai ke dewa tiaran dai. Maki lampa ka mana. Tak beda. Wah, nggak ada orangnya mungkin nih. Pergi laporan dulu. Lawak weh. Ah, penasaran saya nih. Rumahnya bagus, nggak ada orangnya. Tapi ditanya tadi masih ada Pak RT di sini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sentap beda. Saya kundain si doge. Ah. Ada apa, Pak? Oh, ada orang ya? Katanya suara lain kan, Dere? Aduh, bahasa apa ini ya? Oh, maaf, Dek. Aku tadi pakai bahasa Bima. Nyari siapa ya, Kak? Ini, Dek. Tadi kata Bapak di sana ada kos-kosan yang kosong di sini. Iya bener, Kak, di sini ada kamar satu buat kos-kosan. Tapi siapa yang ngasih tahu? Oh, iya tadi ada orang yang duduk di balai sana. Orang pakai baju putih, terus gosok cincin, batu aki. Itu mah babe saya, Kak. Wah, tadi itu bapaknya. Terus yang punya kos-kosan di sini siapa? Ya babe saya. Alay, or karimu dol nah ini, pipi seratu limbe wali. Kurang ajar dong dege. Artinya apa, Kak? Ah, ada nggak perlu tahu bahasa saya. Kayaknya babe bikin ulah lagi nih. Wulan, Wun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Om. Wah, nggak ada orang ya? Iya nih. Ada apa ya, Mas? Dek, ini rumah Pak RT ya? Oh, iya bener. Ini rumah Pak RT. Sampai itu siapa? Saya anaknya. Bapaknya kemana ya? Bapak mah biasanya nongkrong di depan balai, di depan pos. Nah, itu dia noh. Loh, itu Pak RT ya? Nah, iya itu bapak saya, Pak RT. Wah, aku dihapusi iki. Ngomong apa sih, Mas? Aku dikerjain sama bapakmu. Kok bisa, Mas? Iya, aku dikerjain bapakmu suruh bayar cepet. Ya udah, tak paranin bapakmu. Bisa berapa ini urusannya nih? Ah, gua tutup dulu dah. Daripada gua ketahuan urusan gua. Ayo, Bang. Yuk. Gerang. Bercanda aja. Tungguin dulu lah, gua cabut dulu. Waduh, urusannya bisa berapa ini?